Hej, Mercedes! Co chcesz teraz zrobić? Nic, Słucham? nic. Cześć! Bartek Urban, zapraszam do testu nowego Mercedesa GLC. Oczywiście ten błąd na początku to pic na wodę fotomontaż, ale już sama rozmowa to prawdziwe nagranie, jak 4-letnie dziecko rozmawia z Mercedesem. A raczej jak Mercedes próbuje zrozumieć dziecko. Ale o rozmowach będzie później. Pora skupić się na wyglądzie, a raczej na zmianach, bowiem testowane GLC to model Anno Domini 2019, czyli po faceliftingu. W ogóle model GLC jest dość świeży w gamie Mercedesa i został zaprezentowany w 2015 roku. Jest to następca modelu GLK. Tak jak mówiłem, 4 lata po premierze, czyli w tym roku, 2019, auto przeszło facelifting, który był bardzo delikatny. W zasadzie to poza innymi lampami, to na szybko ciężko dostrzec różnicę. Jak tak chwilę dłużej się przypatrzymy zdjęciom starego i nowego modelu, to zauważymy również nowy przedni zderzak oraz nieco inny kształt przedniego grilla. I w zasadzie to tyle. Aha, jest jeszcze nowy wzór felg z palety pakietu AMG, które wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Bardzo źle za to wyglądają wydechy, które są atrapami. Dramat. Ale żeby się nie denerwować, szybko przechodzimy do bagażnika. Ten oczywiście może być elektrycznie otwierany, a jego pojemność to 550 litrów. Podłoga ma drugie dno, niestety pod nią są mocno nieregularne kształty, stąd też ciężko ją wykorzystać w pełni. W ogóle podłoga ma dwa fajne bajery. Raz, że mamy wieszak, żeby nie trzeba było jej trzymać, a dwa, że możemy ją zamknąć na klucz. To jest ciekawe rozwiązanie. Po rozłożeniu tylnej kanapy uzyskujemy niemal idealnie płaską podłogę. Wystaje dosłownie o kilka centymetrów. Kufer ma też gniazdo pod zapalniczkę, haczyki na zakupy czy siatki mocujące. Pod tym względem jest bardzo dobrze. Nieźle jest też z ilością miejsca na tylnej kanapie. Ja się mieszczę bez problemu, a mam 186 cm wzrostu. Na głowę mam jeszcze dużo wolnej przestrzeni. Do dyspozycji mamy też podłokietnik z dodatkowym schowkiem oraz 2 miejscami na poje. Są też oddzielne nawiewy, kolejne złącze pod zapalniczkę oraz złącze USB. Oczywiście z przodu też nie można narzekać na brak miejsca. Testowana wersja nie miała w pełni elektrycznych foteli, przesuwaliśmy ją manualnie. Zresztą tak samo jak kierownicę, która jest regulowana w 2 płaszczyznach. Swoją drogą to właśnie kierownica, cyfrowe zegary oraz nowy wielki, bo o przekątnej aż 10,25 cala ekran to elementy, które pojawiły się wraz z faceliftingiem modelu. System multimedialny jest wyposażony w funkcję Hey Mercedes, czyli głosowego asystenta, którego testowałem na początku. To chyba pierwszy raz, kiedy przetestowałem tę funkcję porządnie i muszę powiedzieć, że to raczej forma bajeru, a nie wygodnej obsługi. Co chcesz teraz zrobić? Zwiększ temperaturę o 1 stopień. Ustawiam temperaturę po stronie kierowcy na 19 stopni. Hej Mercedes, Tak, proszę. jak dojechać do Galerii Mokotów? Co chcesz teraz zrobić? Prowadź do Galeria Mokotów. Wybierz pozycję. 1. Wyznaczam trasę. Jak widzicie działa, ale uwierzcie mi, że nie zawsze jest tak dobrze. Często jak chciałem wybrać na przykład podstawowe kontakty do dzwonienia, takie jak tata czy mama, to nie potrafiłem tego wybrać. A z drugiej strony wybierałem naprawdę łamiące nazwiska w stylu Brzęczyszczykiewicza i potrafił to wyłapać. No nie zrozumiesz jej. W ogóle ja nie miałem wykupionej opcji dostępu do internetu, więc moja pula pytań była bardzo mocno ograniczona i w zasadzie zawężała się do wbijania nawigacji, dzwonienia oraz zmiany temperatury. Jakbym miał internet, to można było na przykład wybrać restaurację, powiedzieć, że jest się głodnym i tak dalej. Ale system multimedialny można obsłużyć jeszcze w inny sposób, a w zasadzie to możemy aż na 4 sposoby używać systemu. Pierwszy to głosowo, drugi to za pomocą dotyku, trzeci za pomocą pokrętła, a czwarty za pomocą touchpadów umiejscowionych na kierownicy. No chyba żaden z innych producentów nie daje aż takiej możliwości. I chwała mu za to. Muszę też pochwalić sam ekran, który ma przepiękne grafiki i jakość obrazu jest idealna. Zresztą tak samo jak i działanie. Wszystko działa płynnie i szybko. Drugi ekran to cyfrowe zegary, które mają 3 różne motywy. Na nich możemy też wyświetlić mnóstwo danych, w zależności od tego, co nas w danej chwili interesuje. Bardzo rozbudowany system. Niestety muszę trochę ponarzekać na spasowanie i materiały,
bo te, raz, że wyglądają nieco tanio, a dwa, że trzeszczą. Co prawda skrzypienie wydobywa się tylko pod naciskiem, a nie podczas jazdy, ale to i tak moim zdaniem w Mercedesie nie przystoi. Pochwalić za to muszę materiał, jakim jest pokryty element wokół tunelu środkowego. Jest to coś, co wygląda jak czarne matowe drewno, chyba jesion, z wyczuwalnymi w dotyku jakby słojami. Raz, że wygląda świetnie, a dwa, że się nie palcuje, tak jak to ma miejsce przy modnym ostatnio błyszczącym plastiku typu Piano Black. Jeśli chodzi o schowki, to niemal wszystkie są zamykane. Pierwszy mamy w tunelu środkowym z ładowarką indukcyjną, miejscami na 2 poje oraz złączem USB typu C. Dalej w podłokietniku mamy spory schowek otwierany w ten sposób, że jedna z osób niekoniecznie musi odrywać łokieć, aby zajrzeć do środka. W drzwiach zmieścimy 2 butelki na napoje, a największy schowek jest oczywiście przed pasażerem. Również w dachu znalazło się miejsce na okulary. Dobra, pora zajrzeć pod maskę. Wraz z liftingiem tutaj również zaszły pewne zmiany. Otóż benzynowe, 4-cylindrowe jednostki turbo dostały układ miękkiej hybrydy, czyli wspomaganie małym elektrycznym silnikiem. Testowany model to właśnie GLC 200, czyli najmniejsza benzyna turbo 2.0, która taki układ już posiadała. Silnik osiąga 197 koni oraz 320 Nm, co jest wynikiem niezłym, chociaż mówimy tutaj o dość sporym SUV-ie. Ale i tak, czas przyspieszenia do pierwszej setki wynosi 8 sekund, więc nie jest źle. Ba, ja zrobiłem nawet lepiej, bo uzyskałem 7,6 sekundy. Bardzo ładnie. W ogóle auto jest naprawdę żwawe i tak do 100-120 km na godzinę bardzo przyjemnie przyspiesza. Dodatkowo testowany egzemplarz miał napęd na 4 koła, co w trudnych warunkach mocno nam pomaga. Niestety, ale 2-litrowa benzynowa jednostka z turbo oraz napędem na wszystkie koła i spore nadwozie prowadzą do dużego spalania. I to pomimo tej miękkiej hybrydy. W sumie to ta hybryda to dodatkowa 48V instalacja elektryczna z niewielkim akumulatorem oraz rozrusznikiem zintegrowanym z alternatorem. W ten sposób możemy odzyskiwać energię z hamowania, czy mamy minimalny chwilowy wzrost momentu obrotowego. W rzeczywistości w ogóle tego nie czuć, a spalanie wciąż jest duże. Chociaż być może bez tej miękkiej hybrydy byłoby jeszcze większe. W mieście nie da się zejść poniżej 11 litrów, a poranne korki to minimum 13, 14 czy nawet 15 litrów. Przy 140 auto pali już niemal 11 litrów, co też jest dużym wynikiem. W ogóle w zwykłej trasie uzyskałem 9 litrów, a to nie jest mało. Nie pomaga nawet ustawienie trybu Eco. Standardowo jak w Mercedesie, automatyczna skrzynia biegów jest w formie wajchy za kierownicą i jest to rozwiązanie bardzo wygodne. Naprawdę po przysiadce z Mercedesów zawsze łapię się na tym, że łapię za wajchę od wycieraczek w innych autach w celu zmiany biegów. To, co mnie jeszcze mocno zdziwiło, a wręcz zaskoczyło w GLC, to bardzo późno reagujące czujniki parkowania. Ja wiem, że jest to tylko pomoc, ale dzisiaj niestety wiele osób parkuje na same czujniki i to w GLC może być zgubne. Pochwalę za to zawieszenie. Jest świetne. Bardzo komfortowe, wręcz auto płynie po wybojach, ale też nieco kładzie się na zakrętach. Ale to SUV, a SUV powinien być komfortowy i taki jest GLC. Ale jeśli chcecie, żeby był sportowy, to w palecie AMG są 2 modele, 43 oraz 63 AMG. Ten drugi z podwójnie doładowaną V8 to prawdziwa bestia. Mercedes to klasa premium, więc wysokie ceny nie powinny nikogo dziwić. Podstawowe GLC to właśnie to z testowanym silnikiem benzynowym 200 i kosztuje ono 199 100 zł. Dopłata do napędu na 4 koła to 10 500 zł, czyli trzeba wyłożyć 209 600 zł. Mocniejszy wariant, 250-konny benzynowy, kosztuje 236 900 zł i występuje już tylko i wyłącznie z napędem na 4 koła. Jeśli wolicie diesla, to 168-konna podstawa kosztuje 200 900 zł. A jeśli jesteście maniakami prędkości, to GLC 63S Formatic Plus kosztuje 471 000 zł i oferuje 510 koni oraz 3,8 sekundy do pierwszej setki. Mercedes GLC 200 Formatic to w moim odczuciu typowy Mercedes, jeszcze taki sprzed ery, kiedy zaczął mocno kusić młodych klientów wszystkimi gadżetami. Nie mówię, że GLC nie ma gadżetów, bo ma ich mnóstwo, ale nie stwarza wrażenia takiego cyfrowego auta, jakim jest na przykład model A czy CLA. I to pomimo tego niesamowitego centrum multimedialnego. GLC to spory SUV, który przede wszystkim jest bardzo komfortowy i ma nieco leniwy charakter.
Wiecie, coś jak takie kultowe dziś wóz 124. Super wygodny i trwały wóz. Nie mogę wam zagwarantować trwałości, ale jeśli chodzi o wygodę, to jest naprawdę świetnie. A i niestety 200 ani nie ma super osiągów, ani nie pali mało, więc chyba lepiej dołożyć trochę i wybrać mocniejszy wariant. Chociażby ze względu na lepsze osiągi.